Juju bebonlok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Bebonlok, Antar Creation se YouTube channel-ot bojor bane ye gaan ejon, te ei bojoro Bijut ikko gaan ejer, se teaser-an already release oye ekdin agedi. Gaanno nangan olode Tui Obe Goroni. Te casting gocchonne olode Dangu Antor Chakma, te nije YouTube channel-o owner bo, thik age, producer bo te. Tar loge aro bo tare bol diye milebo actress-o, Dangubi Diya. Te olode Tibire mile, Chakma noi, thik age? Tar poredi singer-un olake Dangu Somoni Chakma, taro mane bahut dol dol gaan etton, thik age? Nuo singer te, nuo mane je ek bojor pore loi tar gaan gate te. Te tare bol diye olode mile singer bo Dangubi Priya Debbarma. Priya Debbarmaro taro mane dol dol mane gaan agon. Jemon agedi Chakma gaan Bundugo Guli, te gelle bojor nilede Huro Theng, thik age? Te se Huro Theng hone mone mone pocche, e bojor hi Suro Theng, Guro Theng, se pebong na, se Huro Theng sak de hi. Te jai hok, se Bundugo Guli, Huro Theng se gaanno giyede olode ei singer-un, ei mile singer bo Dangubi Priya Debbarma. Cameraman olode Dangu Firoz Chakma. Agedi Firoz Chakma guri edo, ebaro video-unot hi degonge tare Dangu, hi hoide Firoz Mulimu gurinei eje. Hintu je sibe de, tumi confuse no oyon. Te iyot te videography gocche, te choreography gocche de olode Dangu Dharmesh Chakma. Te Dharmesh Chakma bego pase te Life This Month gaan ecchonne, ebarot gaan etton tar, thik age? Ete olode iyot choreography gocche. Te shooting oyede Agartala. Je nahi ebo song teaser-an no so, tomare hujuli gurim ei video description-ot mui se teaser-or link-an di dongor, tumi daba daba jeinei se siyot click gorogoi, aro channel-o subscribe gorogoi. Karon siyot ei mane full music video bo release obo. Te teaser-an sene je do bahut gom lakke, bego pachte nigilibo yo mane milebo morotte ottoron te guitar-o mane beat-to eje mane teng teng guri guitar eje, thik age? Te se guitar-an do mui personally bari hoj pang, guitar aro bajiron mui hoj pang. Te bajiron romantic-ot use on, guitar-un dance-ot use on. Te iyot do sik gurinei guitar-or obo dega jiye. Tar poredi as expected tara najodon drisyo do dega jiye. Tara mile morot pijedi background dancer san nagodon dega jiye. Plus ei clip-uno tumi so, mui je dongor mane tara dance gotte siyot hodok ikke guri mane tara mile pan synchronize gura pore. Najana ekjone najile thik age, jinguri bana jibare. Hintu jekke group-ot najon, sekkene hintu bekkunor synchronize do pore, mila pore. Thik age, beat-to onusare. Te sik guri milana, it's not a joke, mane bahut iye noi, comment gotte do hakkon lage mane, ei faltu guri nachon iye noi, hintu hi hoide, najode siyot bahut talent lage. Te jibe nahi makeup artist age, ta nang olode Javier Young. Te bebonlok ikkunu hoi dong, ei full music video bo homole release obo. Ei full music video bo release obar schedule iye olode 10 tarigot. Thik age, just Biju ek di dino agedi ibe release obo. By chance indi undi ekka ole mane siddur do ona dorkar noi. Tubu indi undi ole mane tubu sedak iye no hoccho, plus minus, karon ikkunu cameraman un bekkun busy than. Somoy somoy jani mane no ole mane tumi je dukko no goriba, hintu je jebo, hintu tentative schedule olode 10 tarigot. Se video bo mor iddur jani gom pele mane ekkena like, comment, share guri diba Facebook, WhatsApp-ot. Aro jodi channel-ot first time eccho de oi, tomare hujuli gurim channel-o ekka doya gurinei subscribe guri diba. Lak pebong next video bot, se kom pocchonno gome thakko. Bye bye, take care.